Ziex camv nyei oc. Yietc, biei, biei, biaa, juqv, siec norm. Ih hnoi siec norm lotv. Okay, thank you, thank you mbuo muoz-doic ziex dauh yiem go yiem fatv. Yie mbuo ih hnoi longx nyei, maengc longx nyei, duqv i dauh, i dauh njaih-gorngx aqv. Ninh gorngv duqv i dauh njaih-gorngx duqv naaiv. Njang hnoi yie mbuo nzuonx biauv, njang hnoi nzuonx biauv. Yie mbuo nzaaux sin oc, meih nzaaux sin oc. Kouv haic oc naaiv. Mv maaih sux bun mv bei lorqc. Kouv dingc aqv, ih hnoi mingh guonv njai aqv. Duqv biei hnoi hnoi aqv. Ov, tongx ninh mbuo ziqc jangv naaiv daic aqv. Daic oc. Tongx ninh bun ziqc jauv yie daaih jiu diex. Guaih nzaaux deix, ung baengc nyei lorqc. Guaih nzaaux deix hnangv, gengh nzengc nyei, maiv nzengc oc. Juangv haic muoz-doic, juangv dingc aqv. Se kouv haic oc. Maaih mv dorh zuqc mbuo daaih ga'naaiv gaatv gau cingx zorng lutc. Juangv dingc aqv. Mangc gaax buonv njai aqv. Ga'naaiv taatv nzengc. Ga'naaiv se nyormh aqv, lamh aqv, lamh aqv, haaix dangh haih guangc maengc nyei. Se ganh la'guaih. Bun muoz-doic haaix dauh mv gaengh duqv ceix daaih seix mangc gaax. Yie lamh aqv. Laengz maiv maaih jauv maiv dorngx daaih, se kouv gau, faaux gau wuom nzengc aqv. Gorngv maaih mienh dorh wuom bun hopv nor daaih daic aqv loh. Mingh haaix ndau daaih buangh deix lomh mbiorqc, mingh haaix buangh deix miev wuov daaih hungh hec aqv. Gengh se nzauh dingc aqv, mbuo muoz-doic aac. Gengh buangh jiex wuov naaiv oc, nzaaux ziangx sin aqv. Mbuo maaih hnyouv deix hnoi mbuo daaih gorngv bun mbuo muangx oc. Laengz zingh meih mbuo muangx. Mbuo orv mienh kouv dingc zuqv jienv i yiemc houx, zoux gau mv duqv jaiv houx, houx dauh guangc mingh zuqv houx nangv hnangv mangc gaax naaiv. O, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, gorngv yietc zungv ziex dauh gorngv yiem haaix, yie baac yie mbuo daaih saau huaav lorz nyanc lorz hopv lorz orv, mbuo mangc gaax naaiv jiem-dauh maiv hungh hec jangv aqc dingc aqv. Se dongh dauh jiem-dauh jangv dingc. Yie naaiv nyutc zuotc aqv. Suotv ziux nzoih jiem-dauh nzengc aqv. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv njien-youh nyei, baengh orn nyei, yiem longx nyanc kuv bueix njormh. Ih ndorm naaiv da'nyeic ndorm aqv. Yie wuov yie aengx jiex daaih souv jienv norm leiz-bieqc-zorng naaiv, yie zuov mangc njiec ndau, mangc njiec mbung, mangc njiec huaav. A'hnoi mienh yaac camv, janx yaac camv diex, deix haeqv nyei. Ih ndorm naaiv mv nangc buatc benx. Se njaih yiem ndiev nyei dorngx naaic gengh bungx nqaiv siang nzengc, gengh ndiev maengx wuov ndiev ndoqc wuov ndiev naaic, i buatc maaih wuom nyei. Ba'laqc mbiorqc cung yaac mingh mv tong aqv, mbiorqc cung ndau yaac aengx juiz dingc aqv, gengh zeiz ndorpc njiec haic, wuotv zaux nauv nyei oc. Gamh nziex diex a'hnoi deix mienh buonv duqv i dauh wuov ndiev yie mbuo doic aqv. Heuc yie dorh hnaangx mingh bun ninh mbuo nyanc daaih. Hov, njiec yietc norm mbaiv, jiex norm horngz, njiec norm faaux mbong, aengx njiec yietc norm dorngx daaih. Go dingc aqv, go sutv aqv, gengh se mingh gau nyiemv aqv, zuqv jienv houx ndaauv mingh gau jaiv nzengc. Se dapv jienv matc, hei mingh gau zutv nzengc matc. Mingh mv gaengh taux ninh mbuo daaih. Ga'sie hitv deix zoux orv nyiex jienv nyei faaux loh daaih. Ziangh aanx nyei faaux mv nor duqv taux camp loh. Mbuo muoz-doic gengh se mv heuc ziux dingh. Haaix dauh mv gaengh duqv daaih nyei nor, mbuo gorngv nor, mbuo gorngv nor, mv maaih ndongc naaic kouv lorqc, mv maaih hnangv nor nor mv duqv gorngv oc. Mbuo muoz-doic duqv gorngv oc gengh. Haaix dauh buonv jiex orv mienh mbuo haiz buatc yie norm video liuz nor mbuo hiuv aqv gorngv gengh maaih hnangv dauh lov gorngv nyei naaic, mbuo hiuv aqv gorngv. Mv daaih Saalopc mienh mbuo mv hiuv lorqc. Orngx li daaih taux camp hnangv naaic mbuo mv hiuv. Gengh se oix zuqc mingh dangh daaih ndongc a'hnoi yie mbuo naaic gengh se haih guangc maengc nyei. Gorngv maaih wuom liuz nor zoux dangh zaux nyuoqc jaan nor mbuo haaix dauh nyiex duqv doic. Mv daaih daaih zengc yietc buonc naaiv. Kouv, gengh kouv. Yie nor daaih mv daaih liuz nzunc nor, gorngv jiex se daaih lueic nor, mv daaih aqv. Daaih caux ninh hopv mbie hopv diuv yiem naaiv camp nor, muonh nyei lorqc yaauc nyei. Jiex liuz nor daaih mv hnamv aqv. Mbuo zuonv ndau naaiv orqc, mbuo camp clean fatv laaix naaiv, mienh yaac camv daaih haeqv jienv yaac mv maaih. Maaih naaic ninh yiem go gau ndiev, ziex norm zorng ziex norm horngz, biaa norm zorng biaa norm horngz njiec ndiev douz naaic gengh se linh mbopv nzengc gengh se mingh haaix buatc njaih nqaeqv bungx siang nzengc oc. Gengh maaih haic lorqc, hiuv duqv maaih dingc aqv, mbiorqc zungv aqv, mbiorqc dingc aqv. Ninh yiem nyei dorngx naaic mbiorqc dingc aqv oc, mbuo muoz-doic. Waac dauh gorngv mv nzengc. Njien-youh baengh orn nyei, mbuo mienh cuotv seix zaangc yiem ndiev naaiv, gorngv mbuo longx zongc henv oix mingh haaix mingh dangh, oix zoux hnyouv zoux dangh oc, mbuo muoz-doic. Liuz cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo cuotv seix daaih naaiv ndongc haaix nyei njien-youh, ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei maaih, ndongc haaix nyei benx, ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nyei hngongx. Mbuo zuqc toic zoux dangh, mingh dangh, mingh duqv mingh dangh, Mingh mv duqv nyanc haiv hungh ziouc mingh duqv mingh dangh haiz mienh gorngv mbuo mv buatc, mingh dangh oix zuqc buatc, oix zuqc haiz, haiz liuz oix zuqc buatc liuz longx hnyouv aqv, njien-youh aqv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh buangh jiex oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv nzengc ih zuov njaih aqv. Buonv orv mienh oix zuqc mangc orv, oix zuqc caux mangc jien-dauh. Buonv mienh naaiv gengh deix hlo, deix hlo zuangx. I dauh, i dauh deix. Gauh fiqv daaih aqv oc. Tiux njiec ndiev nyei, tiux jienv njiec ndiev nyei. Ga'sie muoz-doic aac, gauh fiqv dingc aqv. Mbuo mienh naaiv gengh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv daaih hnangv nor, kouv yaac zuqc diev, se daaih duqv nyanc se duqv buatc. Se hnangv nor mbuo mv hiuv duqv a'leiz kouv fai mv kouv fai. Mbuo mv duqv daaih, ninh mbuo mienh muoz ninh mbuo daaih lorz duqv dorh nzuonx mingh heuc mbuo mingh nyanc naaic, weic ninh mbuo haih hnamv mbuo haic nyei se daaih duqv nyanc oc. Gorngv ninh mbuo mv heuc nor, mv guaix oc, mv guaix. Maiv heuc yaac mv guaix. Laengz zingh ninh mbuo heuc yaac laengz zingh ninh mbuo heuc mbuo mingh nyanc. Haiz ninh mbuo heuc mbuox mbuo nor, maaiz jienv lorz mbie, maaiz jienv diuv mingh hopv. Gorngv mv haiz ninh mbuo heuc liuz yaac mv guaix yaac mv gorngv aqv. Gengh kouv haic nyei, kouv dingc aqv, kouv dingc aqv, gengh maiv hnyouv ndongc naaiv kouv. Lorz lomc mbiorqc mbiorqc nyei mingh se daaih maaih orqc, lomc mv mbiorqc ninh mv maaih. Mbuo lucky gorngv ndau fatv njang naaic buatc naaic ninh se jiex jauv hnangv orqc. Ninh yiem nyei dorngx naaic gengh se lomc naaic mbiorqc gau oix daic aqv. Gorngv liuz aengx gorngv daaih hnangv gorngv naaiv buonv orv mienh ninh hiuv aqv. Gorngv mv ndaam songx mienh nor, mienh hiuv aqv. Zengc mbatc mbiauz njiec ndoqv, yie mbuo mv maaih jangv mv maaih nzangv. Sai mienh bieqc nzunc baav hnangv. Ninh mbatc mbiauz jauv naaic yiem ndoqv hlen zoi deix baav ok nyei. Ok mbuo gorngv njiec nzengc mbuo naaiv mbuo muoz-doic ziex dauh oc. Laengz zingh meih mbuo tengx mangc. Gorngv yietc zungv bun mbuo dauh dauh kuh yiem kuh nyanc yiem njiec naaiv lungh ndiev bun ninh njien-youh, kuh yiem kuh nyanc, yiem longx nyanc kuv. Maiv zeiz maiv naanc daaih hoic mbuo. Haaix norm guoqv yaac binc, haaix norm ziouc dingh mbuo mienh muoz duqv haiz liuz, laengz zingh meih mbuo samv jiex. Tov mbuo zauv norm mbuo nyei bun yie fai tengx yie subscribe deix oc. Subscribe bun yie, yie longc hnyouv jiex. Daaih bueix duqv buo muonz aqv. Buo muonz biei hnoi aqv. Ih hnoi zuqc da'nqaang aqv, nzuonx biauv aqv. Nzingc mbuo naaiv nzunc hnoi daaih yie faaux qiex maengx mingh, aengx ngamv dangh qiex maengx mangc gaax buatc fai mv buatc. Mv buatc liuz daaih zuov dangh 6 mong keng 10 mong liuz, zorqv ten haaix siou ziangx baeqv jienv, go home aqv. Laengz zingh oc. Muoz-doic aac, se nyunc aeqv, cuotv dangh hnangv, yietc jorm daic jorm zuangx. Saaux lomc mienh. Ninh mbuo gorngv zuqc heuc ndongc jienv norm muoc, zuqc jienv naaiv lui yangh nyei buonv orv mienh. Hnangv ndiev yie mbuo fatv nor, yie mbuo niouv sie mingh buonv naaiv nor, mv zuqc zuqv naaiv lui, mv zuqc ndongx muoc. Buonv orv mienh mbuo mangc, norm naaiv ziux ga'siec njortv wuov, ndongc haaix go orqc, ziux gaax mbuo hiuv duqv gorngv mbu'ziex go fai fatv ndau mbu'ziex njortv mbu'ziex. Naaiv norm naaiv yie maaiz daaih yietc sin njortv hnangv, yietc sin lengh dienv beiv yietc sin nyeic, ziux duqv sin nyeic njortv hnangv, ziux mv duqv. Mv norm aeqv, ziux aqv, norm aqv, norm naaiv hlo naaiv nor, ziux njaih norm aqv. Ziux njaih oc, yaauc oc. Zuqc hoqc longc nyei, mbuo mv hoqc longc naaic mv haih longc deix naaiv naaiv. Aqc nyei, nyauv nyei, loi joiv joiv oc. Hnoi mienh gorngv nor, buix nzoih nzengc, in dangv ga'lorngv nor gorngv waac ga'naaiv, zungv duqv bungx oc. Frequency mode. Haaix nor Tyler buatc deix fai mv buatc aah? Buonv duqv nyei fai mv gaengh duqv buonv aah? Buatc nyei fai daaih mv buatc yietc dangh aah? Njaih nyei liuz daaih njiec dorn nor. Mbuo maaih mbu'ziex dauh njiec norm mbaiv aqv. Yie jiex mv huaav mbuo nyei camp, mv huaav mbuo jauv-kuv bung njiec mv mbung, mbung wuov ziux mangc naaiv. Gorngv heuc mbuo, mbuo ninh mv benx mangc mv njang hnangv naaic ngaanc bung aac. Hnangv ngaanc naaic mbuo jiex mv ngaanc mbaiv bung ziux daaih kuh mangc mv bung naaiv ninh mv njang zuqc duqv buatc ninh fatv gau daic yie ndau hnangv nyei oc. Yiem mv bung nor daaih mv zuqc gorngv nyei lorqc, fai mv haiz soux mbui nor daaih naaic norn duqv mv bung naaic fatv haic. Meih mbuo mienh lunx mienh gunv mingh go dien lorz dorngx ngamv jienv mangc longx-longx nyei, mangc jiex i bung mbaiv ndiev ndoqc horngz mangc mangc dangh nor mbuo buatc aqv lorqc, buatc ndie-nquaah nyaang cuotv aqv. Ga'sie aengx duqv da'nqaang daaih lunx hnangv meih mbuo deix nor gengh daaih mv zuqc nzauh diex gengh jien dingc aqv. Morning, Rob. This is Jim at Inverness Park Middle on Barnaby. Hear you loud and clear on Vision. Scratch you on Barnaby. Over. Got your attack, Jim. Thanks for the repeat. You are loud and clear on Barnaby. Naaiv maaih deix janx caux mbuo juangc zuqc channel zeiv. Morning, Richard. You're loud and clear on Vision. Janx caux yie mbuo juangc zuqc channel, janx gorngv waac jienv oc. Oix nyanc mv dungx oix lorz. Kouv ndongc haaix yaac zuqc mingh, kouv ndongc haaix zuqc diev. Nyanc naaic mv maaih buo aa mingh lorz biaa aa liuz daaih gaux nyei. Hopv mbie hopv diuv buo baengh mbie, diuv buo jorngv henv haic taux duqv biaa sortv hnangv daaih kuh yiem aqv. Oix zuqc zoux duqv lai-hnaangx kuv nyei, horpc mbuo nyei nzuih nyei nor, yaauc aqv. Mbuo mienh ih zanc se zaangc ndiev naaiv, zoux gong nyanc hnaangx naaiv, kouv baac mbuo zuqc zoux aax kuv nyei daaih nyanc liuz njien-youh dingc, maiv zuqc kuonx hnyouv, mv zuqc nzauh. Gorngv mbuo haih lorz nyei, aengx mv haih zoux daaih nyanc mv kuv nor, zoux maiv horpc mbuo hnyouv aqv. Gengh nzunc naaiv daaih liuz baan naaiv duqv ndongc haaix lauh daaih daaih yaac beiv mbuo jangx nyei dorc lorqc, jienv se gorngv ninh mbuo aengx oix daaih nor, norm dorngx nor, daaih dungx ndiev norm dorngx a'hnoi naaic daaih, hnangv gorngv naaic nor daaih mienh mv mborqv daaih nyiemv aqv. Norm dorngx naaic daaih mv mi'aqv. Yie mbuox deix dorn gorngv, maaih ninh mbuo die maa maaih dauh sieqv nzueic nyei, an jienv ndiev ndoqc horngz mbuo mingh paaix njaih norm dorngx naaic, yiem jienv naaic hemx mbuo longc nyeiz jienv ninh mbuo nyei sieqv faaux taux camp liuz ninh bun kungx mbuo longc aqv nor. Deix dorn gorngv ninh zungv mv laengz nyiex, mv laengz zoux nor, mbuo mangc gaax kongv gouv bun fih hnangv baac mbuo zungv mv laengz oc. Seix zaangc ndiev naaic gengh mv haic aqv. Gengh maiv hungh haic. Mbuo m'zing mbuo guaih mangc mbuo buatc hnangv nor, se deix mbuo bieqc gu'nyuoz mingh nor seix gaax, muotv mbuo nzengc daaih mingh, mbuo mingh ninh fongv mbuo da'nqaang aqv, deix mienh deix ga'naaiv naaic, se gorngv haih saaiv duqv nauv ga'naaiv oc, nyouh nyouh dingc aqv. Laengz zingh oc muoz-doic, gorngv waac daaih bun orv nyei mienh daix mv haih jiex zorng, jaax zorng fai jai zorng mv bei, lorz nyanc lorz hopv. Deix nor maanc buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh, mv gorngv yiem haaix norm longx ndie. ขอบใจหลายๆ เด้อ พี่น้องทุกๆ คน ให้พวกเจ้ามีบุญ มีลาภ มีโชคดีๆ ปีนี้ หาเงินหาทองให้มันไหลมาให้พวกเจ้า เฮ็ดหยังก็ให้มันได้ จะเอาหยังคิด ตามใจคิดก็ให้มันได้คือกันเด้อ หาเงินหาทองให้มันง่ายๆ มาให้พวกเจ้าเด้อ ขอขอบใจพวกเจ้าพี่น้องทุกๆ คน อยู่ในโลกนี้ อยู่ในโลกนี้ อยู่ในแผ่นดินนี้ ใผก็จะฟัง จะได้ฟังม่วน จะกินแซ่บ จะเบิ่งดีๆ ให้พวก เฮ็ดใจ๋เฮาก็สำบายสำบาย บ่มีเจ็บบ่มีเป็น พวกเฮานี่ ถ้าเฮาบ่คิด บ่ไปหากิน บ่ไปโลกนี่ ลองเบิ่ง อยู่บ้านนี่ บ่โดนก็มีเจ็บมีเป็นมาก็บ่สำบายแล้ว ก็อุกยุ่งใจ๋ ไปได้ก็ฮิบไป ฮิบไปหา ฮิบไปหากินโลกิน หาเงินหาทองฮิบหา ถ้าหาบ่ได้บ่ต้องไปไส อยู่บ้านก็ได้กินคือกัน บ่เป็นหยังเด้อ บ่เป็นหยัง เรื่องเงินทองนี่ มีก็โอเค บ่มีก็โอเคอยู่ เฮามี เฮาก็มาหาแล้วกิน มื้อนี้หามื้ออื่นกินก็ได้ มีคนหามาหลายๆ เวลาเฮาเสียก็เอาไปบ่ได้ เฮ็ดหยังก็ไปบ่ได้ มันก็ต้องถิ่มนำหลังให้ลูกให้เต้าให้เมีย เมียไปก่อนก็ให้ผัว ให้ลูกให้หลาน มีแต่เท่านั้น เรื่องเงินหาเงินทองนี่ คนเฮาเกิดมานี่ต้องได้ คิดว่าจะ อยากเบิ่งงาม อยากกินแซ่บ อันนั้นแหละ พวกเฮาต้องไปแบบนี้ ไปได้ก็ไป ยามเฮาหนุ่ม ยามเฮาน้อย ยามเฮาไปได้นี่ ต้องไปเฮ็ด ต้องไปหา ต้องไปกินให้มันแซ่บๆ แซ่บ เวลาเฮาแก่มาแล้วก็กินหยังก็บ่แซ่บ บ่คือหนุ่มแล้ว เว้าหยังก็ว่าบ่เป็น ไปไสก็ไปบ่ได้ เฒ่ามาแล้ว คิด 100 เทื่อก็กลับคืนบ่มาคือเก่าแล้ว Liangx tauh ninh mbuo dorng kitv laic, kitv mbuo kitv maiv gaux tauv kuv ganh, kuv ganh naaiv, mungx ninh mbuo kuv gapv maah naaiv, maiv mingh daaih baeqc deix tangh naaiv dik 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 dik. Bi nengh baeqc deix number ตัวเดียว maaih mbong, mbuo nduonx ga'baeqc 10 number bun lorqc. Oi, kuonx hauh naaiv yie naaic longx ninh kitv muonc lorqc, ukv jiex taeqv taeqv. Henv nyangx gauh mbuo tanh daaih gauh gaex muonc lorqc. Ok, mingh deix tov ninh, bye bye พี่น้อง. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh oc, tengx mangc tengx hiuv waac gorngv daaih mbuo i jiex lomh ndiev bun mbuo buang jitv bun mbuo muoz-doic ziex dauh benx lorz zinh lorz nyaanh hec hnangv lorqc, bun ninh maiv zeiz naanc daaih hoic kuonx meih mbuo, bun mbuo njien-youh nyei baengh orn nyei yiem oc.